Aleykum, aziz teleseyirciler! Haberler informatsion taqımı soñki adiseleri aqqında öz levhalarında tarif etecek. Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Olar devletimizniñ sıñırlarını gece-kündüz qorçalaylar. Bugün öz zenaat bayramını hızmette bulunğan Rusiyeniñ sıñırcıları, kadr zabitler ve sıñırcı ordularnıñ veteranları qayd ettiler. 25 yıl evelsi Borçoqraq qasabasında çoqqvartiralı evniñ qurulması içün topraq damartısı ayırıldı. Amma şimdi anda qanunsız obyektleri yerleşmekte. Mesele çezilecekmi? Bütün dünya müminleri içün muqaddes Ramazan ayı başlana. Qırım musulmanları bugün aqşam qoqu çıqarmaqtalar. İş adamları içün muvafaqiyet formulası neden teşkil oluna? Aqmescitte biznes saada çalışqanlar içün tögerek masa ötkerildi. Devlet Duma içtimaiy ağlarda ölüm gruppaları yaratıluvı, balalarnı ölümge çağıruv ve havflı oyunlarğa celp etüv içün cinaiy mesüliyetlik aqta qanunı üçünci oquvda qabul etti. Qanunı Dumağa martnıñ doquzda aşağı palatnıñ vitse-spikeri İrina Yarovaya kirsetti. Keçken sene parlamentariyniñ onı ekinci oquvda qabul ettiler. Em de balalarnı ve ösmürlerni havflı oyunlarğa celp etüv içün cinaiy mesüliyetlik tayinlene. Böyle faaliyetniñ misali balalarnı trenserfingke oğratmaqtır. Bu zatseping, rufing, begi ili umri kibi balalarnıñ sağlığı içün havflı oyunlar. Böyle iş içün maksimal ceza üç yılğace apske alınuv olacaq. Bugün öz zenaat bayramını hızmetke bulunğan Rusiyeniñ sıñırcıları, kadr zabitler ve sıñırcı ordularnıñ veteranları qayd eteler. Qırım Rusiye Federatsiyasınıñ erkânına qaytarılğan soñ, Canköy rayonı Keriç proliv boğazı ve Arabatskaya strelka sıñırcı zonaları oldılar. Sıñırcılar künü paytahtımızda nasıl qayd etilgeni aqta mühbirimiz Sabriye Halilâyeva tarif ete. Qırımda sıñırcılar künü endi üç yıldan berli qayd etile. Qırım Cumhuriyeti boyunca Federal havfsızlıq hızmetiniñ sıñırcılar idaresiniñ hadimleri Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovdan teşekkürler ve fahriy yarlıqlar aldılar. Olar ile Nazirler Şurasınıñ reis muavini İgor Mihayliçenko taqdirledi. Paytahtımıznıñ merkeziy meydanında ise Aqmescitniñ sakinleri ve musafirleri arbiy tehnikanı ve tehnik vastalarnı közettiler. Olarnıñ yardımınen sıñırcılar hızmetiniñ hadimleri Rusiye Federatsiyasınıñ devlet sıñırını qorçalaylar. Olarnıñ arasında bron etilgen araba, yük-yolcu taşığan vezdehod, motor qayğı, gidrotsikl, snegobolotохod ve Gelios adlı mobil projektor kompleksi. Gelios endi on yıl devamında qaranlıq vaqıtta meydannı ışıqnen aydınlatmaq içün qullanıla. Kompleks razrabotan spetsialno dlâ pograniçnıh organov, on primenyayetsâ v v lübıh usloviyah, sootvetstvenno, Данный комплекс разворачивается в течение 15 минут и способен в секторе 180 градусов освещать местность. Kontsertni ve sergini sıñırcılar ordusınıñ veteranı 85 yaşlı Nikolay İvanov da ziyaret etti. Onıñ aytqanına köre, onıñ bala ve torunları bu zenaatnı seçip, onıñ yolunen kettiler. U menya 26 nagrad. Otslujil 27 let. Slujil na Dalnem Vostoke, slujil v Belorussii, v Belovezhskoy Pushche, slujil v Krımu, zdes zakonçil, sobstvenno govorâ, i slujbu. Samyy zapominaющийся dень, eto uçastiye v Parade Pobedy v sorok pâtom godu, sorok pâtom godu, i po priglaşeniyu pravitelstva uçastiye v Parade Pobedy yubileynom v pyatnadtsatom godu тоже. General-leytenant, Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Federatsiyasınıñ Federal havfsızlıq hızmeti sıñırcılar idaresiniñ müdiri Yuriy Zverık bildirgenine köre, bugünki künde sıñırcılıq bölükleri zemaneviy şekilde donatılğan, olar yolcular içün pek oñaytlı. Bundan da ğayrı, Zverık qayd etti ki, Qırımda sıñırcılar hadimleriniñ 700 qorantası kvartiralarnıñ saipleri oldılar. Prezidentom Rossiyskoy Federatsii vıdeleno Более 16 milliardov rubley на развитие пограничной службы. Я считаю, что этих денег вполне достаточно для того, чтобы сделать здесь современную пограничную структуру. Sıñır hızmeti pek havflı, lâkin pek itibarlıdır. Zenaat bayramını sıñırcılar tantanalı şekilde qayd eteler, çünki tamam bu künü bu ordularnıñ küçü numayış etile. Bu al askerlerniñ ruhunı kötere. Tamam bu insanlar millet, Vatan ve devletimizniñ ögünde öz borcunı bereler. Leviza Seytbilâlova, Sabriye Halilâyeva, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Daa bir davalı topraq suali. 25 yıl evelsi Borçoqraq qasabasında çoq kvartiralı evniñ qurulması içün topraq damartısı ayırıldı. Amma şimdi anda qanunsız obyektleri yerleşmekte. Bizim redaktsiyamızğa qasaba sakini muracaat etip, meseleni ögrenmege rica ettiler. Vaziyetni mühbirimiz Asan Abibullayev bildi ve mahsus levhasını azırladı. Borçoqraq qasabasında 90-ncı senelerinde reabilitirlgen grajdanlarğa ayırılğan topraq etrafında yerli sakinler arasında qavğa peyda oldı. Genplanğa binaen bu yer üç çoqaqtlı ev qurulması içün ayırılğan edi. 25 yıl devamında yerli sakinler bu meydanını özbaşımça qurucılıq işleri içün qorçaladılar. Añlaşmağanına köre bu topraq damartlarını Aqmescit şeer şurasınıñ 66-ncı sessiyasında ta 2003-nci senesi individual qurucılıq içün tek 14 grajdanğa berildi. Rayonnıñ sakinleri topraq damartasınıñ maqsadiy qullanuvı deñiştirilgen içün pek açuvlanalar. Bunıñnen beraber olar bu yer imtiyazlı kategoriyalarğa ait olmağan insanlarğa berilgen sebebinden raatsızlanalar. Было ли решение тогдашнего Рескомнаца в 2013 году прекратить строительство этих этажек и вместо них его раздать под индивидуальное строительство? Это первое. Второе. Если розданы эти участки, то они вошли в генплан города Симферополя или не вошли? Это нас волнует. Но мы хотим, чтобы правоохранительные органы узнали, кто, при ком, каком содействии, как эти участки выделялись. И для каких целей это было выделено. Потому что там идут отчества у троих Адиловны, у двоих Фахреддиновны, у двоих Мустафаевны. Qırım Rusiye Federatsiyası erkânına kirgen soñ Borçoqraq qasabasınıñ körünişini deñişti. Niayet dört prezidentniñ mektebi dep adlandırılğan müessise qurulıp bitti. Balalar bağçası, sportzallar qurula. Bunıñnen beraber rayonnıñ başqa infrastrukturalarına diqqat ayırıla. Yerli sakinler aytalar ki, bu topraq damartasında gece eglence merkeziniñ quruluvı planlaştırıla. Böyle netice çıqarmaq içün olar 14 soy adından ibaret olğan cedvel tizmege mecbur etti. Hatırlamaq isteymiz ki, Borçoqraq qasabası qırımtatarlar toplu yaşağan rayon sayılmaqta. Böyle obyektlerniñ qurulması cemiyetni raatsızlay, çünki birinciden olar öz balalarınıñ havfsızlığı ve şeerniñ çeti tınç olğanı aqta tüşüneler. Eñ müim şunda ki, bu yerniñ etrafındaki büyük miqdarğa çoq qatlı evler tura, lâkin parkovka yoq. Teşebbüsçisi gruppa mında parkovka yaratmaq içün muracaat azırladılar. Это непозволительно. Если наш народ весь узнает, она никогда не даст им здесь построить. Это будет большой скандал. Для парковой зоны очень хорошее место. И здесь спортивных площадок у нас нету, ни одной спортивной площадки, детской площадки. И она будет соответствовать инфраструктуре и нашей школы, и местности. Она будет вписываться в это. Yerli sakinler bu uçastkanıñ qullanuv maqsadı qanun boyunca olıp keçeceginde şübeleneler ve bu topraq şahsiy qurucılıq içün ayırılğanına açuvlanalar. Bu tesadüfen degil, çünki er kes hatırlay ki, ukrain devirinde topraq meselelerinde olğanı ayın oyunlar, spekulâtsiyalar ve davalar kün-künden çoqlaşa edi. Bu meseleniñ tez çezilmesi içün yerli sakinler çeşit idarelerge muracaat etmege azırlar. Здесь пахнет криминалом, на наш взгляд. Поэтому мы в прокуратуру республики обратимся, мы обратимся в Следственный комитет Республики Крым, Следственное управление при Следственном комитете так, Российской Федерации. Мы обратимся в Госкомнацу, господину Смирнову, вот. Ну и, вероятно, и депутату Госдумы Бальбеку. Мы будем отстаивать его на всех уровнях, юридически, законодательно, гласностью. Мы не дадим кучке каких-то людей спекулировать землей, которая просто отложена для будущих наших детей. На сегодняшний день это получается, что просто спекуляция землей и какие-то корыстные меркантильные цели. Qayd etmek kerek ki, bu kibi vaziyet Borçoqraq qasabasınıñ Aqyar, Ğarbiy ve Temiz soqaqlarından da yüz bere edi. Yerli sakinler lesopolosa territoriyasında qurucılıq toqtatılmasına iriştiler. Olar tabiat saqlav prokuraturasına muracaat tizip, teşkerüv teşkil ettiler. Toplanılğan malümatqa köre, mahkeme işi boyunca topraq damartlar ayırıluvı itiraz bildirildi, qanunsız qurucılıq toqtatıldı. Limona Abdurafiyeva bu yerde topraq qanunsız ayırılğanı aqta tarif ete. Лесополоса нас очень сильно выручает от загазованности, от пыли, от шума. Поэтому мы очень сильно боролись. Мы написали прокуратуру. На нашу просьбу откликнулась прокуратура предохраны. Они оспаривали эти вот все участки 17, которые розданы на лесополосе, в судебном порядке, в железнодорожном суде. Нам было выслано письмо, ответ, что участки оспорены. Belli olğanı kibi, ukrain devirinde qanunsız topraq ayırıluvlar sıq-sıq ola edi. Şimdi ise Qırımda Rusiye Federatsiyasınıñ qanunlarına binaen er bir bozuvlar içün mesüliyet çekmeli. Bu vaziyet boyunca ise mühbirlerimiz çalışmağa devam eteler. Asan Abibullayev, Sabriye Halilâyeva, Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Muhammed Nestorov, Millet telekanalı. Tünevin aqşam Aqyar-Yalta trassasına eki büyük taş qopıp tüşti ve olar yol areketini tostılar. Taşlar qopqanı aqta qurtarıcı hızmetke bu vaqianıñ şaatı haber etti. Bu yerni qurtarıcılar portativ ışıq qulesi ile yarıqlaştırdılar, operativ hızmet vekilleri kelgence yoldan ufaq-tüfek taşlarnı trassadan taşıddılar. Fevqulâde vaziyet hızmeti glavkından işte doquz adam ve üç tehnika nushası iştirak etti. Musulmanlar içün muqaddes Ramazan ayı başlana. Bugün gece musulmanlar suhurğa turacaqlar ve saat üçte dört daqqa keçkende endi ağız qapatılmaq kerek. Ramazan ayı 29 kün devam etecek. Oraza tañ atqanda başlana ve kün batqa soñ yekünlene. Bugün matbuat konferentsiyada ketişatında Qırım musulmanlar müftisi Ayder İsmailov bu ay iftarlar nasıl keçecegi ve oraza nasıl tutulacağı aqta tarif etti. Mevzunı mühbirimiz Alime Kaybulayeva devam ete. Ramazan musulmanlar içün muqaddes ay, bu islâm dininde beş şarttan biri sayıla. Bir ay devamında musulmanlar kündüz aşamaqtan, içmekten, tütün çekmekten ve mahrem munasebetlerden vazgeçmek kerekler. Oraza tañ atqanda başlanıp, kün batqanda yekünlene. Bu muqaddes ay devamında hayriye işler yapmaq kerek, em de bu vaqıt temizlev ve mükemmelleşüv ile bağlıdır. Bu sene yarımadada Ramazan ayınıñ başlanılmasına bağışlanğan işler tolu şekilde kete. Er bir baş camilerniñ yanında iftarlar keçirmek içün çadırlar tiklenile. Bu aqta bugün Aqmescit-Moskva arasında videokopır şeklinde keçken matbuat konferentsiya ketişatında Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov haber etti. Bunen beraber o qayd etti ki, cemaat ile bağlı tedbirlerge cumhuriyet akimiyeti de qol tuta. Müfti muavini bildirgenine köre, bu yılı ayrı diqqat uzaqta yerleşken köylerge ayırılacaq. В Симферополе возле соборной мечети, которая, ну, на данный момент действующая, это Кебир-Джами, будет действовать шатер разговения, то есть будут ифтары каждый день на 200 человек. И в других мечетях Крыма тоже, соответственно, больше внимания будем уделять вот тем отдаленным селам и проводить там соответствующие мероприятия. Потому что, например, ифтары, как бы разговения, это не просто накормить людей, а это также какая-то какое-то культурное сопровождение, то есть это и проповедь, это и молитвы. Я думаю, что месяц Рамазан у нас пройдет также насыщенно. Bunen beraber episi musulmanlar orazadan evel Arefe kününi qayd eteler. Qadınlar çiberek, yantıq ve diger yağda qavurılğan aşlar pişireler. Soñra olarnı qomşu ve soy-soplarğa darqatalar. Bu adet qoqu çıqarmaq dep adlandırıla. Adet üzre tek qavurılğan aşlar ölülerniñ canına barıp yete deyler. Biz bugün oraza başlayatırmız, dep qoqu çıqardıq. Allah Teala bizge sağ-selâmet bu orazanı tutmağa nasip etsin, sağ-selâmet Oraza bayramlarına yetkizsin degen niyette milliy adetimizmen milliy aşlarımıznı pişirip, qoqu çıqarıp, bu kün çöberek pişirip, sofranı donattıq. Ramazan ayı mayısnıñ 27 künü başlay. Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ imamları yarımadanıñ episi camilerinde teravih namazlarını keçirmege azırlar. Eñ müimi, üç yıl devamında kollektiv iftarlar metsenatlarnıñ yardımı ile ötkerile edi. Bu yılı da episi istegenler camiler yanında tiklenilgen çadırlarda iftarlarnı keçirip olacaqlar. Bütün halqımızğa hayırlı uğurlı olsun. Allahu Teala bu Ramazannı güzel başlap, güzel bitirmemizge nasip etsin. Ramazan bir müslüman içün büyük bir fırsattır. Allahu Teala bu ayın içinde Quran endirdi. Allahu Teala bu ayın içinde İslâmnıñ şartlarından birisini, Ramazan orazasını bizge emir ete, tutmamıznı. Demek ki, bu Allah'ın emirini yerine ketirip, biz em öz egomuznı terbiye etip olamız, Em de sağlıq cietinden özümizni daa sağlam yapa bilemiz ve eñ müimi, elbette ki, Allah'ın emrini yerine ketiremiz. Birinci iftar cumaertesi künü Kebir caminiñ ögünde tiklenilgen çadırda keçirilecek. Bundan ğayrı, merhametlik aktsiyası devam etmekte, episi istegenler sadaqa berip olalar. Bu yıl tayin etilgen fiyat bir insandan 200 ruble. Oraza 29 kün devam etecek. O yekünlengen soñ episi musulmanlar Oraza bayramını qayd etecekler. Bayram iyünniñ 25-ne rast kele. Alime Kaybullayeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Bugünki künge 200-ge yaqın Qırım musulmanı bu senedeki acılıqqa yollanmanı aldılar. Bu aqqında Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov bildirdi. Bunen beraber, muqaddes Mekke ve Medinağa ketecek insanlarnıñ sayısı dos-doğru belgilemek daa erte. Evelden Qırım içün 500 yerleri içün kvota ayırıldı, amma Ayder İsmailovnıñ fikrine köre, musulmanlar içün bu yönelişte bir de bir sıñırlar olmaz. Umumiy alğanda Rusiye boyunca acılıq kvotası arta. Acılıqqa baracaq insanlarnıñ sayısı yüksek olğan regionları içün qoşma yerler ayırılacaq. У нас есть взаимодействие с органами власти. Недавно в Совете министров мы провели соответствующее совещание для открытия зеленого коридора, чтобы помогли мусульманам оформить заграничные паспорта, как бы скажем, по ускоренной схеме. Поэтому вся работа, взаимодействие с профильными комитетами, министерствами у Духовного управления есть. Работа идет полным ходом. Aqmescitte «Формула успеха» serlevalı tok-şou olıp keçti. Esas mevzu – «Молодежное предпринимательство как карьерная стратегия». Ekspertler iş adamlarınıñ faaliyetinde olğan zemaneviy deñişmelerni muzakere ettiler. Merasimde bizim televizion taqımımız da bulundı. «Формула успеха» serlevalı tok-şou «Sen iş adamı» leyhası çerçivesinde teşkil olundı. Bu programma Rusiyeniñ 59 regionında muvafaqiyet ile çalışmaqta. Keçken seneden başlap ise Qırımda da faaliyet köstere. Сегодня мы совместно с Фондом поддержки предпринимательства Крымским, Институт экономики и управления, организован круглый стол на тему молодежное предпринимательство как карьерная стратегия. И сегодня нашей целевой аудиторией являются студенты, которые зачастую стоят перед выбором, как им развиваться дальше, идти по карьерной лестнице, трудоустраиваться в государственную службу, где сейчас наблюдается кадровый голод, либо воспитывать в себе бизнес-компетенции и идти в среду предпринимательства. Этому сегодня поспособствуют принятию решения наши почетные эксперты, которые присутствуют со стороны бизнеса. Это представители предприниматели, которые уже имеют опыт в бизнесе и могут им поделиться. И со стороны государственной службы это различного рода достигшие высокого уровня в профессиональной карьере государственные служащие. Sen iş adamı adlı programma üç meydanı közde tuta. Birinci olaraq bu leyha mektep talebeleri içün çalışa. Böyleliknen balalarğa çeşit interaktiv oyunlarda iştirak etmek ve biznesnen bağlı yarışlarda öz bilgilerini sınamağa imkânları berile. Ekinciden, studentler içün, olar iş adamlarınen körüşip, biznes ğayeleri ile yarışlarda iştirak ete bileler. Ve, elbette ki, üçünci meydan çalışqan iş adamları içün, olar içün trening, kurslar, dersler azırlanıla. Er küz mevsimi olardan episi Rusiyeniñ iş adamı yarışında iştirak ete bileler. Episi istekleri içün iş adamları ligasına kirmek imkânlarına açıla. Основная цель программы – это популяризация предпринимательской деятельности в молодежной среде, это вовлечение молодых людей в предпринимательскую деятельность и это обучение основам предпринимательской деятельности и, соответственно, тех вопросов, с которыми сталкиваются предприниматели. В этом году запланировано большое количество мероприятий по программе «Ты предприниматель». Мы, во-первых, подвели итоги в мае реализации этой программы в Республике Крым. Понимаю, что мы ее достаточно эффективно реализовали, и поэтому она получит свое расширение. Muzakerede 70-ke yaqın insan iştirak etti. Olar arasında em studentler, yaş alimler, devlet organlarınıñ vekilleri, em de iş adamları bulundılar. Сегодня основной вопрос, стоит ли молодежи идти в бизнес или не стоит. Или молодежи лучше идти на государственную службу, на муниципальную службу. Я расскажу про то, как будущее приходит, что нас ждет в будущем с точки зрения технологических трендов, как все это повлияет на карьеру, на рабочие места и так далее. Я могу сказать, что, конечно, надо всем идти в бизнес. Потому что бизнес это, во-первых, возможность себя развивать, во-вторых, это свобода, и в-третьих, это выбор, который есть всегда, который мы делаем каждый день, в отличие от э, того момента, когда мы работаем, например, на государственной службе, на муниципальной. Merasim faal diskussiya şekilinde olıp keçti. Er bir iştirakçi öz fikirini bildirdi, olarnı raatsızlanğan suallerni berip oldı. İqtisadiyat ve idare institutınıñ birinci kurs studenti Stanislav Paştepa qayd etti ki, bu kibi merasimler yañı bilgiler almaq içün imkânlar aça. Сюда пришел я за, э, за приобретением навыков, тех навыков, которые помогут в будущем мне реализоваться. То есть это коммуникабельные навыки, навыки предпринимательства, то есть вот эти вот все нюансы. То есть я, хоть я и первокурсник, но все равно я как бы э, переживаю за будущее и считаю, что здесь я смогу почерпнуть то, что мне надо в будущем. Öz nevbetinde devlet organlarınıñ vekilleri tasil aluvnıñ emiyetligini qayd ettiler. Çünki tamam böyle tarzda er bir insan kelecek muvafaqiyetlerge adım ata. Sultaniye Mecit, Ramazan Alivapov, Millet içün. Meşur aqrus şairi Maksim Bogdanoviç vefat etkeninden berli 100 yıl keçti. Bu sebepten Yaltada miting keçti. Şairniñ qabiri ögünde 50ge yaqın insan toplandı. Resmiy tedbirni Qırımdaki Aqrus milliy medeniy muhtariyeti teşkil etti. Yaltanıñ Aqrus cemiyeti böyle hatıra künlerini er yıl keçire. Merasimniñ iştirakçileri şairniñ mezarını ziyaret ettiler. Yalta medeniyet eviniñ yanında Aqrus şairiniñ hatırasına memorial tahta yerleştirilgen. Mında Aqrus cemaatınıñ vekilleri şiirler oqudılar ve onıñ tercimeialı aqqında söz yürsettiler. Bundan ğayrı istegenler Bogdanoviç ile yaratılğan resimler sergisini ziyaret ete bildiler. Maksim Bogdanoviç eñ belli Aqrus müelliflerden biridir. Şair qısqa ömür yaşadı, 25 yıl, ve bu sebepten em de istidatlı içün onı sıq alda rus şairi Mihail Lermontov ile qıyaslaylar. Мы очень гордимся, белорусы, потому что здесь, на крымской земле, есть место поклонения, поклонения белорусской земле, белорусскому таланту, белорусскому языку. И самое главное, поклонение выдающемуся гражданину нашей страны. Сегодня для белорусов Крыма и для всех белорусов, э, будем говорить так, планеты Земля, очень святой день. Потому что 100 лет тому назад не стало гения белорусской литературы, классика белорусской литературы, талантливого сына белорусской земли Максима Богдановича. 25 лет прожил этот юный талантливый сын Беларуси, но оставил такой след, которому нужно преклоняться. Maksim Bogdanoviç 1917 sene mayısnıñ 25 künü Qırımda vefat etti. Onıñ cenazesinde soy-soptan bir kimsesi yoq edi. Çünki Maksim olarnı raatsızlamayım dep, öz alı aqqında bir kimsege bir şey aytmadı. Em de Yaltada yaşağan yerini adresini qaldırmağan edi. Muhammed Zekiryayev, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Bugün Rusiyede kitaphanelerniñ künü qayd etile. Kitap bu malümat ve bilginiñ çoqrağıdır. Kitaphaneciler ise buña köpürdir. Tamam bugün kitaphanelerniñ künü arfesinde Aqmescitte tantanalı merasim olıp keçti. Daa tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Bilgili insan dünya saibi sayıla. Elbette, bilgilerni biz kitaphanelerde muqaytlıqnen qorçalanğan kitaplardan ya da qullanmalardan alamız. 22 yıl devamında aynı 27 mayıs künü Umumrusiye kitaphaneler künü qayd etile. Bugün Aqmescit şeeriniñ İvan Franko adına kitaphanesi bu mesülietli hadimlerni qarşıladı. Medeniy eglence programma yarımadamıznıñ episi köşelerinden kelgen kitap saqçılarını quvandırdı. Eñ güzeller fahriy yarlıqlarnen mukâfatlandılar ve tedbir teşkilâtçılardan hayırlavlar eşittiler. Hayırlavlarğa em de Qırım medeniyet naziri Arina Novoselskaya qoşuldı. Я искренне поздравляю всех библиотекарей и желаю, чтобы все знания, которые есть у них, а у них знаний больше, чем у нас с вами в десятки раз, потому что они каждую минуту соприкасаются с интересной книгой, чтобы они передали это нашим юным крымчанам. Kitaphaneci işi eñ evelâ öz işine sadıqlıq, kitapqa ve bilgige sevgi talap ete. Bu işini ğurur ile becergen er bir insan bu sevgini oquyıcığa aşlamağa tırışa. Er bir istegenge qapuları açıq olğan ev memleketimizniñ er bir şeerinde olmaq kerek. Qırımda olar 600-den ziyade. Хорошо, что этот праздник у нас есть, и давайте будем ходить в библиотеку, давайте будем дружить с книгой. Ничего нет лучше, чем читать прекрасное произведение и знакомиться с ним. Dünyada yekâne olğan cumhuriy qırımtatar kitaphane, bu er bir vatandaşımız içün ğururdır. İsmail Gasprinskiy adına kitaphanede özgün, qıymetli arhivler, qırımtatar halqınıñ hatıra menbaaları bar. Onıñ hadimleri de bu künü büyük quvanç ile qayd eteler. Kitaphane müdiri Gülnara Yegyayeva öz işiniñ maqsadları ve vazifeleri aqta tarif etti. Oçen mnogo interesnogo proishodit vokrug nas, i vot vsё eto otражается i v literature. Nu, a krımskotatarskiye knigi, koneçno je, oni segodnâ na ves zoloto. Poçemu? Potomu çto mnogiye interesuyutsa, i mı staraemsâ populârizirovat, potomu çto tolko posredstvom populârizatsii o nas uznayut. To est mı dolžnı pokazat. Çto mı, krımskiye tatarı, imeem takje i u nas est i literatura, i istoriya, u nas est prekrasnıye pesni, tantsı, u nas prekrasnaya poeziya. Vot eto vot vsё mı i pokazıvaem i dayom naşım polzovatelâm. 21-nci asır, tehnologiyalar asırı, bu Qırım paytahtında da körünmekte. Misal içün, Franko kitaphanesinde raqam resurslar bölügini tapmaq mümkün. Bu bölük, oqucılarnı elektron şekilde vesiqalar ile çalışması içün yaratıldı. Bölük üç sektordan ibaret, Prezident kitaphanesiniñ regional merkezi, ilmiy-tehnik malümat sektorı ve uquqiy malümat sektorı. Çoqtan-çoq bilgisayarlı ayrı zallar, Wi-Fi ile oda ve atta geymerler içün ayrı masalar da yañı devirge ait. Naşi çitateli imeyut vozmojnost poluçit dostup k takim moşçnım informatsionnım resursam, kak fond prezidentskoy biblioteki, eto elektronnyy kontent, kotoryy nasçitıvayet bolee çetirehsot pyatidesâti tısyaç yedinits hraneniya v elektronnom vide. Eto dostup k natsionalnoy elektronnoy biblioteke, eto dostup k avtoreferatam, dissertatsiyam Rossiyskoy gosudarstvennoy biblioteki, eto pravovıye sistemı Garant-konsultant, a takje bazı elektronnoy biblioteki uçebnoy, nauçnoy literaturı i periodiçeskih izdaniy. Bu saa aqqında laf yürseterek qayd etmek mümkün ki, zemaneviy kitaphaneler yañı şekil ve sıfatta çalışalar. Bu şekil oquyıcığa kerekli menbaanı yengil yolnen tapmağa ve malümatnı tezce menimsemege yardım ete. Feride Halikova, Enver Abliziz, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat, yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 20:30-da kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Yayınımızdan soñ ise canlı efirinde Meraba Ramazan leyhasınıñ birinci çıqışını seyir etmege teklif etemiz. Biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.